nag-serve ako. Oo. Ganun ulit, pero susunod pa kayo. Isa-isa? Oo, hindi, pwede kayo, apat kayo. Mag-isang step kayo. Stop, isang step. Malayo ng konti. Yan. Step ng konti, isang step. O, isang step nga. Yan. Habaan nyo ha. Kasi mag-init yan. So, ganun pa rin yung approach. Huwag kayo matatakot sa tao. Tingin lang sa bola. Tulak. Yan. Tulak. Yan. Sipa. Tulak. Yan. Ganun lang. May kita si Mads. Ready? Sige, sige. Iban mo nga makain. Okay lang, go. Hindi, magpokontrol ha. May ano, tas tulak. Tulak. Yan. Tulak. Balik. Okay na, balik. O, tulak. Yan. Balik, balik. Kasi nagpo-push kayo. Yan. Yan. Lapit na siya, oh. Lapit. Tulak. Ready, oh. Lapit. Yan, oh. Lapit. Nice one. Lapit. Tulak. Oh, nagkakanon. Tagilid. Basta huwag masyadong malikot. Yun lang ano niya, malikot. Huwag masyadong malikot. Ano ito, malalakas sa bola, oh. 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 Tamaan nyo lang, oh. Tamaan nyo lang. Yan. Kailangan tamaan nyo. Oh, mas malakas. Mas malakas ng konti. Lock. Lock push. Yan. Lock push. Yan. Lock push. Yan. Kasi kaya-kaya na. May timing na kayo eh. Oh. Lock push. Lock. Lock push. Ayan. Oh, ready? Lock push. Yan. Lock push. Yan. Kailang. Makukuha yan. Makukuha yan. Pero tagalin mo yung bola. Huwag yung kakalimutan tumagilid ng konti. Tapos push. Tagilid. Oh. Tagilid. Sige lang. Oh. Tagilid. Push. Yan. Push pa. Sige. Yan. Ready. Ready. Malakas. Oh. Stop. Tingin. Tingin sa bola. Oh. Puro na konti. Sambot naman to. Itong sambot, mas habaan nyo. Dito kayo, di ba? Dito yung mga sambot. Yan, sambot yan. Pag kunin nyo, huwag kayong magaganon. Di ba? Nagpo-float yan. Hanapin nyo kagad yung bola. Huwag kayong gaganon, no? Tingin nyo kayo, no? Habaan nyo lang. Huwag kayong gaganon. Ang galaw nyo lang, di ba nahapan nyo? Sambutin nyo kagad. Iangat nyo kagad yung racket nyo. Tapos susunod na yung katawan nyo. Ready, oh. Ready, oh. Sambot. Yan. Pa. Ibigay mo pa yung katawan mo. Sige pa. Yan. Sige pa. Oh. Yan. Walang control. Oh. Hindi a-out yan. Kahit ano mangyari. Kaya, oh. Next, last ball. Last ball. Oh, gitna, gitna. Oh, gitna, gitna. Oh. Sambot. Yan. Next. Yan, sa gitna. Dito yan. Dito kayo, dito. Nandito kayo. Nandito kayo. Tapos lalapit kayo. Okay? Tingin lang sa bola. Angat kagad ang racket. Yan. Ready? Oh. Yan. Mag-overkill. Patamain lang sa racket. Tulak. Yan. Sambot. Tulak. Yan. Huwag mo pa backswing. Walang backswing. Yan. Sambot lang. Sambot. Wala. Ready? Last. Sambot. Tulak. Yun. Next. Lagyan nyo ng konting gilid. Gigilid kayo na konting-konti lang. Gilid. Tagilid konti. Tulak eh. Tulak. Tulak. Yan. Sige. Tulak mo pa. O. Tulak mo pa. Yan. O. O. Tulak. Yan. Ready. O. Tulak. Ano ba? Last ball. O. O. Wow. Ready. Hanggat kaya nyong idiin, lalo na pag nakapesto kayo, diinan nyo. Ayan o. O. Diinan nyo. Ready. O. O. Tingin. Yan. Sambot lang. Sambot. Tulak. Sambot. Nice one. Ready. O. Sambot. Nice one. Ready. O. Sambot. Galawang paa. Galawang paa. O. Galaw. Last ball. Nice one. Okay. Sambot. Yan. Sambot. Yan. O. Sambot. O. Yan.
Black lang, black. Black. Yan, black lang, black, black. Yan, walang masyadong galaw. Kasi ang bola malakas, oh. Mo. Black. Black lang. Ready? Tambot, tatlong bola. O, tagilid lang ng konti. Tambot. Yan, okay, oh. Hindi na out, hindi out yan. Hindi na. Yan, para matulog kayo sambutan dyan. Yan lang, di ba? Ito yan. Kasi ito na ang mga bola mahukuhan nyo eh, oh. Oh. Aggressive na. Sige, tulak mo, man. Yan. Hindi lang, oh. Tulak mo lang, oh. Yan. Maging aggressive na kayo kasi kaya nyo na eh, oh. Sugod. Sugod. Yan. Ready, oh. Sugod. Ayos mo. Sugod, tagilid konti. Yes. Tagilid konti, tagilid. Nice one. Nice footwork, oh. Nice one. Tignan nyo, malaki na yung cover yun. Na-cover nyo yung buong ang square, oh. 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 Kasi gumagalaw yung paa, oh. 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 Kahit lubuho kayo ng lubuhan, oh. Alam nyo na, oh. Oh. Hindi katulad dati, hindi nyo lang gagawin nyo. Oh. Oh. Next. Kukuberin nyo yung buong square na yan. So, galaw-galaw pa. Tingin sa bola, oh. Galaw pa. Nice one. Oh. Galaw pa, galaw. Yan. Oh. Galaw pa, oh. Sugod. Nice one. Okay, oh. Sugod. Yan. Ready, oh. Galaw, galaw. Nice one. Black ball. Sugod. Wala. Ready. Galaw. Oh. Ready, galaw. Teka, taas ang racket. Taas, taas. Yan. Lumaw ba ang racket? Oh. Sugod. Oh. Nice one. Ready, oh. Oh. Nice. Next. Ay, oh. Mag-ibay pang boli, ha? Oh, ready. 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 Nice one. Huwag yung overkill. Pagkagan, huwag yung overkill. Huwag yung mag-air ka. Ready, oh. Huwag yung overkill yung bola. Yan. Huwag yung overkill mo. Ready. Black. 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 Pag malakas na ganun, black mo lang. Unahan mo lang kagad. Una. Oh, una. Una. Yes. Nice one. Ready. Abot. In. Yung. Ganun lang, oh. Abot. In. Overkill. Oh. Yan. Yung overkill mo yan. Yan. Ganyan lang. Sabot. Mabilis. Very good. Serve, serve. Dapat 90% na serve nyo. Pasok kayo, pasok. 50%. Di baling mahina. Basta papasok kasi pag laro. Talagang anuhan eh, no po, di mo masabi eh.
Wala, dire-diretso lang yung motion. Ay na, si Mad. Ano, kahit kick kayo, ganito lang. Hirapan lang mag-slice na lang. Slice na lang. Basta pag gusto mo mag-kick, ang toss mo medyo papunta sa ulo mo. Ito lang. Pero alam mo, kung meron ka niya, papasok yan. Sa una, kaya nyo, laksan nyo. Lahat. Ano yun? Flat. Ha? Flat. Ganda. Oh, yan, flat lang to. Kick. Kick, sir. Oh, Yun. kick. Slide, this, slide. Para ding flat, pero dito mo siya tinitira pa ganun. Pasay. Okay lang yun. Yan lang. Tama lang. Oo. Gumagawa talaga yung fake. Laging, Ay, Ben, nakala. Wait, iba. ang laging ano nyo, papunta na kayo sa unahan mo, papunta na ako sa unahan. Yan na ako, papunta na ako ganun.